O salutaris hostia, qui celi pandis ostium, bella premum auxilia, darobor per auxilium, unitrino que Domino, sit sempiterna gloria, qui vitam sine et termino nobis donet in patria. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine, All praise and all thanksgiving be every moment thine. our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine, All praise and all thanksgiving be every moment thine. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine, All praise and all thanksgiving be every moment thine. glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Ave Maria Purisima, sa pagtandaan ni Santa Cruz, kagurang na niya mong Diyos, agawan mo kami sa mga kaiwal, sa ngaran ni Ama, Aki, Espiritu Santo. Amen. Mahal na sakramento na sa langit gikan. O mauasin salamat sa imo sagkod paman. Ama niya mo na yaong kasalangit, sambahonan ngaran mo, mapasamuya ang kahadaan mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. Ang sa mong kakanon sa ruwal daw, itao mo sa muyang unyan, asin patawadon mo kami kan sa mon makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawon mo kami sa maraot. Mahal na sakramento na sa langit gikan. O mauasin salamat sa imo sagkod paman. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo, pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, so sinurog pa karahayan si imong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghada niya mo. Amen. Mahal na sakramento na sa langit gikan. O mauasin salamat sa imo sagkod paman. Pag umaw na naman, nakipati ng Espiritu Santo. Siring kang pag-umaw sa kainot-unot ipanggayong aldaw, sagkod pa naman yun yan, magkagurang man. Amen. O O Jesus ko, patawara kami kan sa mon makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, o nang kayo ng ipokan sa imong pagkahera. An enot na maliwanag na misteryo, ang pagbunyag kay Jesus. Ama niya mo na yaong kasalangit, sambahon ang ngaran mo. Mapasamuya ang kahadaan mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. Ang sa mong kakanon sa arwal daw, itao mo sa muyang unyan, asin patawadon mo kami kan sa mong makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawon mo kami sa maraot. Amen. Tara Maria, panakaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo.
Pinaurog ka karahay sa mababae gabo, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabo, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabo, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabo, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabo, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabo, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabo, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabo, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabo, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mga babae gabo, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghiadan niya mo. Amen. Pag-umaw na naman, aki pati ng Espiritu Santo. Siringgang pag-umaw sa kainutuno ti panggayong aldaw, sagod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mong makasalan, ligtasan kami sa kalain ng infierno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, orog na ngay punggayo kan sa imong pagkaherak. Ani kaduang misteri ang pagpamidbid ni Jesus sa sadiri sa kasal sa Kana. Aman niya mo na yaong ka sa langit, pabanalunan ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. Ang sa mong kakanon sa aral daw, itaw mo sa muyang niyam, patawaron mo kami kan sa mong makasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, sinhari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kaman makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kaman makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo.
Pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, sinurog pakarahay, an sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, sinurog pakarahay, an sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, sinurog pakarahay, an sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, sinurog pakarahay, an sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, sinurog pakarahay, an sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, sinurog pakarahay, an sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, sinurog pakarahay, an sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, sinurog pakarahay, an sa imong mahal na aking sa Jesus. Pagumahon, Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Pag-umawa ng Diyos Ama, ang Diyos Aki, Diyos Espiritu Santo. Siring kay itong pag-umaw sa kainot-inoti panggayong aldaw, sagod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mong makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, o nanggayo na ngayon kan sa imong pagkaherak. Ani katulong misteryo ang pagrukyaw kang kahadean ng Diyos. Ama niya mo na yaong kasalangit, sambahon ang ngaran mo, mapasamuya ang kahadean mo, payugon ang buot mo, digdi sa daga, ning siring sa langit. An sa mong kakanon sa roal daw, itao mo sa muyang unyan, asin patawadon mo kami kan sa mong makasalan. Siring na pinapatawad nga mo ang managkasala sa muya, asin hari mo kami pagdaraha sa sugot, kundi agawon mo kami sa maraot. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, siyaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, so sinurog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, siyaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, so sinurog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, siyaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mga babae gabos, so sinurog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kakurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarog karahay sa mga babae gabos, so sinurog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo.
Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, asinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasalan, ipamibimo kami ngunyan, sagkod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, asinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasalan, ipamibimo kami ngunyan, sagkod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasalan, ipamibimo kami ngunyan, sagkod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasalan, ipamibimo kami ngunyan, sagkod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasalan, ipamibimo kami ngunyan, sagkod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasalan, ipamibimo kami ngunyan, sagkod sa paghiadan niya mo. Amen. Pag-umana na maanaki pati ng Espiritu Santo. Siringgang pag-umaw sa kainot-unot ipanggayong aldaw, sagkod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mga makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, o nanggayo ng alipo kan sa imong pagkaherak. Ani kaapat na misteryo, ang transfigurasyon. Aman niya mo na yaong ka sa langit, pabanalunan ngaran mo, magdatong ang kadian mo, mangyari ang bot mo, digdi sa daganin, siring sa langit. Ang sa mong kakanon, sa aral daw, itaw mo sa muyang unyam, patawaron mo kami kan sa mong makasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin na rin kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mal na aking sa Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Pag-umaon, Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Pag-umaw ng Diyos Ama, ang Diyos Aki, Diyos Espiritu Santo. Siring kay ton pag-umaw sa kainot-inoti panggayong aldaw, sagod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan samon makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dahil sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, or nang gayo na ngay ipukan sa imong pagkaherak. Ani kalimang misteryo ang pagtugdas kan iyo Karistiya. Ama niya mo na yaong kasalangit, sambahon ang ngaran mo. Mapasamuya ang kahadaan mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa dagaan ng siring sa langit. Ang samong kakanon sa rawal daw, itao mo sa muyang unya, asin patawadon mo kami kan samon makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa muya, asin hari kami pagdara sa sugot, kundi agawon mo kami sa mara. Tara Maria, panak kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, so sinurog pa karahayan si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panak kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, so sinurog pa karahayan si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panak kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Pinurog ka karahay sa mga babae gabos, so sinurog pa karahay ang si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panak kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Pinurog ka karahay sa mga babae gabos, so sinurog pa karahay ang si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panak kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Pinurog ka karahay sa mga babae gabos, so sinurog pa karahay ang si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panak kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Pinurog ka karahay sa mga babae gabos, so sinurog pa karahay ang si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panak kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Pinurog ka karahay sa mga babae gabos, so sinurog pa karahay ang si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panak kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Pinurog ka karahay sa mga babae gabos, so sinurog pa karahay ang si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panak kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo.
Pinarog ka karahay sa mababae ka bos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, siyaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mababae ka bos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghiadan niya mo. Amen. Pag-umaan na namaan, aki pati ng Espiritu Santo. Siring kang pagumaw sa kayo na tunuti panggayong aldaw, sagod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mong makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, o nagayo ng ngayon sa imong pagkahirak. Tara Santa Maria, Iyang Reyna, inaning pagkahirak, tara kabuhayan, asing kamisan, ikampe na narigan niya mo, ika minaarang niya mo, na pinagbabakpo asin na nanangis, digdi sa sa dagang dagang pinanangisan. Kaya nga ni para surog niya, muli din niya kami kan mga mata mong may rakon. Asin pagkatapos kaning pagsubol sa moya, ipakita mo sa moan sa imong mahal na aking si Jesus. O may rakon, o maugayon, o mamiso na Birhen Maria. Ipamibi mo kami Santa Ina ng Diyos. Tanganin papagganiguon na maggamit ng mga panuga ni Kristo. O Diyos, O na Diyos, ang sa imong bugtong na akihulikan sa imong pagganitaw, pagkagadan, asin pagkabuhay liwat, binalukat para sa mo na ang balos na iyong buhay na daing kasagpuran. Nangangayo-ngayo kami na itugot mo na huli sa pagurok-urok niya mo kan mga misteryo kan kamahal-mahalin rosaryo, nin mamurawayo na Birhen Maria, masunod-lugod niya mo ang sindang katukluan, asin makamtan niya mo ang sindang kapanugaan, huliman sa na Keso Kristong kagurangan niya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Danay na ipamibi mo kami. Sa ngalan ni Ama, Aki, Pati ng Espiritu Santo. Amen. Amen. Most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine, be every moment thine. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine, be every moment thine. Diyos, marahay naga sa indugabos mga tugang. An misa po niya tungon may kasabay ni intensyon pasalamat, dulot kan mga minasunod.
National Family, Oliver and Nerissa Ray Family, Mr. and Mrs. Darwin Formatelo, Noelyn Siron, Nolasco and Grace Castillo, Mr. and Mrs. Hamero and Family, Special Intention, Oliver and Nerissa Ray and Family, Diana Calavis, Nolasco and Grace Castillo, Petition Mass, Diana Rose Dizon, asin siringman sa misang ini sa tuya pong ipinapamibi, ang kalag ni Reynaldo, Teodoro, Ronald, matindog po ang kabos para sa pagpuon kan Santa Misa. Maugmang magawit sa kagurangan, kamo kapos na uya sa kinabang. Maugmang magawit sa kagurangan, madya sa atubangan niya, magawit na maugma, madya sa tubangan niya, magawit na maugma. Sa ngaran ka nama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. ang grasya ni Yesu Kristo ang kaguranglantaan pagkaamot kan Diyos, asinan pakisumaro kan Espiritu Santo mapa sa indogabos. Asin sa imong Espiritu. Diyos marhay na aga sa indo mga tugang. Diyos marahay na agaman po. Ngunyan sa tuyang kinigirumdom ang pagkamartir ni San Estanislao Obispo. Mga tugang ako ontaan sa itong mga kasaalan, tanganing magkanig o kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaomay kan mga nagsusulsol kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahirag ka. Ika na nagdigdi sa pagapod kan mga parakasala, Kristo mahera ka. Kristo mahirag ka. Ika na nagtutukaw sa too ka nama sa pagsurog sa mo, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahirag ka. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan asin pakapatawadaan sa tong mga kasaalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos na para sa imong onra, ang obispo na si San Estanislao nagadan sa mga espada nin mga parausig. Warasan namimibi kami na magdanay kaming makusog sa pagtubod sagkod sa kagadanan. Hudi kay Yesu Kristong kagurangnan nanyamo sa imong Aki, na kaiwa mong nabubuhay asin nagahade kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa kabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang kabos. Enot na babasahon, pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. Ang mga apostoles dinara sa atubang kan sanggunian, asin ang poon na padi, naghapot. Bakong pinatanidan mi kamo, na dai magtukdo dapit sa ngaran ni Jesus. Alagad pinano nindo an Jerusalem kan sa indong katukduan. Asin buot nindong ipahiling na kami an may sala kan sa iyang pagkagadan. Si Pedro asin ang mga apostoles nagsimbag, dapat kaming magkuyog sa Diyos
bakong sa mga tao. Si Jesus ang sa indong ginadan, na sa indong ipinako sa krus, binuhay liwat nin Diyos, nin sa tong mga magurang. Pinagpamuraway siya kan tuong kamot nin Diyos, ginibong kagurangnan, asin kagtubos, tanganing iwara sa Israel, an pagsulsol kan kapatawaran, kan mga kasalan. Saksi kami kaini, asin man ang Espiritu Santo, na itinataon ng Diyos sa mga nagkuyog sa iya. Nagkaaranggot sinda sa simbag na ini, asin buot ipagadan ang mga apostoles. Ini ang tataramonin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsoryo ang simbagpukan gabos, dinadangog nin kagurangnan, an inagrangay kandukha. Dinatangog nin kagurangnan an inagrangay kandukha. O umawon ko ang kagurangnan sa gabos na panahon, an sa iyang kaumawan, danay na uya sa sakunguso, namiti asin hilnga, an pagkamarahayon nin kagurangnan, paladan ang tao na nagpapasurog sa iya simbag po. Dinadangog nin kagurangnan an inagrangay kandukha. An kagurangnan sinisilutan, an nagigibo nin karatan, nganing mapara, ang girumdom sa inda, digdi sa daga, an matanos minaapod, asin dinadangog nin kagurangnan, iliniligtas sa gabos niyang kahurasaan, simbag po. Dinadangog nin kagurangnan an inagrangay kandukha. An kagurangnan harani sa pusong nagtatangis, sa iyang ililigtas, sa mga nagagabatan, balakid ang mga kahurasaan nin tawong matanos, alagad sa gabos kayan, ililigtas siya nin kagurangnan. Dinadangog nin kagurangnan an inagrangay kandukha. Matindog po ang gabos para sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Alleluia, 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 alleluia. An kagurangnan mapas sa indong, Asin sa imong Espiritu. magbasa kan banal na ebanghelyo susog ki San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagtaram si Jesus ki Nicodemo, an gikan sa itaas urog sa gabos, an gikan sa daga tagadaga, asin an sa iyang tataramon dapit sa mga bagay sa daga. An gikan sa langit minataong saksi kan sa iyang nahiling asin nadangog. Alagad daing minaako kan sa iyang pagsaksi. An minaako kan sa iyang pagsaksi, nagpapahayag na totoo an sinabi nin Diyos. Hudita tataramo nin Diyos, an sinasabi kan sinugo nin Diyos. Daing sukol na itinatao nin Diyos an Espiritu. An Ama namomuot sa aki, asinan gabos na bagay ipinaniwala sa iya. Ang nagtutubod sa aki, may buhay na daing kasagkoran. Ang daing nagtutubod sa aki, daing magkakamit kan buhay na iyan. At ang ngani titiuson niya ang kaanggotan ng Diyos. Marhay na bareta kan kagurangnan. Pagumaw sa imo, Kristo. Matukaw po. Sa diwat mga tugang Diyos marhay na
aga sa saindo gabos. Sa satuyang ebanghelyo ngunyan, nadangog niya to, an huring parte kan dialogo ni Hesu Kristo asin kan Pariseo na si Nicodemo. Pakatapos kay ini mga tugang na paghuron kandwa mayong malinaw na ladawan na itinausa sa tuya an mga ebanghelyo kun si Nicodemo inako o daiinako an mga paghulit sa saiya kan kagurangnan. Halagad mga tugang saro sanaan sigurado an mga sinabi sa saiya ni Jesus sa iyang pinaghurup-hurupan. Nagkaigwanin proseso nin pagbabago sa iyang buhay. Si Nicodemo naging bukas sa pag-ako kay Jesus, asinan sa iyang pagtubod nagrarom. Ano ang masasabi niya to na prueba na nangyari ini kay Nicodemo? Duang bagay. Enot si Nicodemo nagdepensa sa kagurangnan. Pinagirumdum niya an sa iyang kapwa Pariseo na kaipuhan na tawan nin patas na paghukom an kagurangnan. Nakaipuhan dangugon an kagurangnan. Kung ano ang masasabi niya laban sa mga sumbong sa saiya. Alagad mga tugang saro man sana si Nicodemo. Kadakol an Pariseo, asin nangyari an sa indang kagustuhan. Sa indang ipinagadan an kagurangnan duman sa krus. Asin ani kadwang prueba na si Nicodemo binago kan kagurangnan. Ini kan siya mismo magtabang tanganing magkaigwa nin disenteng lulubngan an sa tuyang kagurangnan. Katabang si Jose di Arimatea. Gustong sabihon mga tugang, hilom o daisa na hayag ana pagtubod ni Nicodemo sa kagurangnan. Alagad yaon an sa iyang pagtaunin onra asin respeto para sa kagurangnan. Mga tugang iniman an hinahagad sa satuya kan ebanghelyo ngunyan. Kun si Nicodemo nagtao nin onra asin nanindugan para sa kagurangnan, kitaman gayod kinakaipuhan na magkaigwanin paninindugan, manunungod sa pagsunod asin pagtubod niyato sa satuyang paratubos. Sinasadul kita ni Jesus na manindugan asin daisa na makontento na magsilensyo. Asin lugod an satuyang pagpahayag kan satuyang pagtubod, nagbuburubuntog sana. Kung kadakol an kontra, minasabay kita sa kontra. Alagad kung ikasana, minsan, garihabo mong magpahayag kan sa imong ideya o kan sa imong oposisyon. Siring baga kaini mga tugang sa usipon, kan mga nagkakapirang bagay o isyo
manunungod sa moralidad. Minsan dai niya to nagigibo kung ano ang tama. Minsan natatakot kitang sumuway. Tatibaad pagtuya-tuyaon kita. Tibaad pag-ulog-ulogon kita. Kaya minsan ang satuyang pagsabuhay kan satuyang pagiging Kristiyano, burubuntog. Mga tugang hinahagad sa satuya kan kagurangnan ang satuyang pusog asin personal na desisyon. Duwang bagay man sa naini, pwedeng para kita sa saiya o kontra sa saiya. Alagad pakatandaan niya to na sa pagdulok niya to sa saiya kita magkakaigwa nin buhay na daing kasagkoran. Ang pagtalikod niya to sa saiya, iyo ang magdadara sa satuya na kundi na ron ang satuyang mga sadiri sa kalayo nin impyerno. Taan si Isay man na mag-ako sa aki, minaako sa ama na nagsugo sa iya. Ang nagdadangog sa bugtong na aki, nagdadangog man sa ama na nagsugo sa iya. Asin an magtalikod sa aki, iyo man ang pagtalikod sa magayunon na plano kan Diyos Ama para sa gabos. Ang plano nin kaligtasan. Ano mga tugang ang satuyang magiging desisyon? Hinahagad sa satuya kan Ebanghelyo ang satuyang mahuyong pagsunod sa kabutan kan mahal na Diyos. Siring na ini pinatutuuhan ni Pedro sa enot na pagbasa sa gibo kan mga apostoles. Kan sa iyang sabihon, dapat kaming magkuyog sa Diyos, bakong sa tao. Ini man mga tugang ang naging disposisyon kan sa tuyang rinurumdom na martir ngunyan na si San Estanislao. Sa pagsunod niya sa kabutan kan mahal na Diyos, sa tahaw kan makuring persekusyon asin oposisyon, dahil siya nagduwa-duwa na utubon an sa iyang misyon. Maski na nga ni ini nagdara sa iya sa kagadanan. Lugod mga tugang siring sa mga apostoles, siring kay Nicodemo, asin siring kay San Estanislao. Kita man lugod magkaigwanin isog asin kusog na manindugan sa kun ano an itinutukdo sa satuya kan kagurangnan. Ipadagos niya to ang banal na misa sa pagdulot. Kung inatanggapin ang alay na ito, mga biyayang nagmula sa pagpapala mo, tanda ng bawat puso pagkat inibig mo, ngayon nananalig, nagmamahal sa'yo. Kunin at tanggapin ang alay na ito, mga biyayang nagmula sa pagpapala mo, tanda ng bawat puso pagkat inibig mo, ngayon nananalig, nagmamahal sa'yo.
Magpamibi ka mo mga tugang tanganinan sa ko asinan sa indong atang maako manlugod kan Diyos amang makakamhan. Ako man lugodin kagurang nananatan sa imong mga kamot para sa kaumawa na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, namimibi kami magkanigo sa imo ang mga atang na dinudulot mi sa pagrumdom sa paladan mong martir na si San Estanislao. Tanganing huli sa iya, ini makapagayagaya sa imong kahalangkawan, siring na ang pagpabulos kan sa iyang dugo, naging mahalaga sa atubang mo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan, mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso, initaas mina sa kagurang magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sin nakakaligtas na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan. Banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Huditaan dugong pinabulos kan palada na martir na si San Estanislao sa pagpahayag din pagtubod sa imong ngaran, sa pag-arog kay Kristo, nagpapahiling kan sa imong mga ngangalasan. Linulubos mo sa kaluyahan ang kabagsikan, asin pinapakusog mo ang mga maluyang kakayahan sa pagsaksi, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Kaya kaiba kan mga bertudes kan kalagitan, padagos kaming nagseselebrar sa imo sa daga, daing tapos na nagkukurahaw sa imong kamahalan. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, panokan sa imong kamurawayan, hosana sa kaitaasan. Paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, O sana sa kaitaasan. Maluhod po. kagurangnan ni kananggadan banal, burabod ning gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanalakan ng bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawa kasindugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, asin tinaos sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos, asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi pagkuanya manin kali sa singirari pagpasalamat sa imo, tinaos sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin maginom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuluson para sa indo, asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon indo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Si Kristo nagadan, si Kristo na buhay liwat, si Kristo mabalik giraray. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kadis nin kaligtasan, nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagaarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong Santo Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asin da sa liwanag kan sa imong dadawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria Berhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa singabos na santos, nakaitupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, magomaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesu Kristo.
Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya. Sa imo Dios amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalonan ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang buot mo sa daga, ni siring sa langit. An sa mong kakanon sa daw itaw mo sa muyang ngunyan, Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin har kami pagdara sa sugot, kundi agaw kami sa maraw. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak. Magindanay natalingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kaporisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong kan samong paraligtas na si Yesu Kristo. Ulitas sa imo ang kahadian na sinang kapangyarihan, siring manan kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kaguragnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan ni winawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa Indo. Hari paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi an pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkabornyog, susog sa imong kabuutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kita kan tanda nin katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinabahan kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinabahan kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinabahan, tawi kami nin katuninongan. Uyaan kordero kan Diyos, uyaan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan an mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan baka kung maninigo na ikamagtago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sa naasin na sa kong kalag mauumayan. Jesus na kagurangan, kami sa imong namumutan. Ikaan kusog, ikaan buhay, bilog na wakasin ka lang. Jesus na kagurangnan, sa krus buhay mo idinusay, ansi mong hawak, ansi mong dugo, buhay na daing kasaguran. Banal, binaat para sa mo gabos, ikaw anak na banal, itinaw sa mo gabos, inumon buhay.
Mamibi kita. Kagurang na namimibi kami, naan mga banal na misteryo na samong pinakinabangan magtao samo kaining kusog nin kalag na naghimo sa paladan mong martir na si San Estanislao na maimbod sa paglingkod sa imo asin manggana sa pagsakit huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong Espiritu. sa tabang asindanay na intersesyon kan sa tuyang mahal na ina, Nuestra Señora de Salvacion, asin ni San Estanislao, Obispo, asin Martir, bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, Anama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kita sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Sugo nin Diyos ang sa iyang aki sa pagligtas kan kinaban siya namot asin nagpatawad saksian bukas na lulubngan ta siya buhay, ta siya buhay. Anal daw masirang, ta siya buhay. Daing kahandalan, ta aram ko ng gatsyan paglaom. Na magayon ang buhay ko, ta siya buhay.